Bila cakap pasal smart city kan, orang ingat yang smart city ni yang kau kena guna teknologi yang canggih ataupun yang kena orang berfikir ada robot lah apalah semua. Dia is not necessarily begitu. For me, the definition of smart city adalah how do you make the city more efficient by using technology. Selamat datang ke Ice Cream Podcast episode 13 bersama saya Syazwani. Saya Pak Ezra. Saya Kennedy. Ya, so lama tidak syuting, Miss Faizra tengah busy dengan preparation dengan student untuk demo day esok. Member satu lagi tengah busy dengan dia punya apa projek kau sekarang? 30-hour challenge. Okay, more about that later. Wah, okay. Nanti kami share pasal itu. So hari ini apa kita mau cerita nih? Apa yang viral sekarang? PLKN diperkenalkan semula. Apa PLKN? Apa dia punya full name? Okay. Okay. Saya Google dulu. Program latihan khidmat negara. Macam mana ini? Inilah sebab kenapa ia perlu diperkenalkan. Ya, so baru-baru ni PLKN telah diperkenalkan semula setelah dimasukkan sebelum ni pada 2018. pada 2018. So, siapa sini pernah join PLKN? Oh, dia tanya tapi dia Tidak. Dia tanya tapi dia tengok saya. Okay, saya pernah join PLKN. Cerita dari mula kah terus? So actually PLKN dia start kan 2003. So masa tu saya SPM lah, tapi masa tu tidak terpilih pasal umur masih muda time tu. So saya kena panggil pada tahun 2004. Saya punya nama terpilih 2004. Tapi sebab masa tu saya pun sudah sambung belajar, jadi saya pun kasih tangguh lah. So tangguh tu dia macam every year tau kau kena tangguh. So every year saya kena minta universiti punya surat untuk kasih tangguh sampailah habis belajar kan 2010 kata. 2010 hujung tahun, jadi 2011 dia panggil lagi. Dia bilang okey, datanglah kau. Dia bilang ya. Jadi masa tu baru habis belajar, tiada buat apa-apa. So macam okey lah, pergi je lah. So 2004 kena panggil, 2010 baru masuk. 2011. So 2011 umur saya masa tu sudah kalau saya sebut ya. Umur kamu lah. Umur kamu. So berapa tahun kena tangguh? Dari 2004, maksudnya 2004 ni start tangguh. Kena hantar surat tangguh. So 2004 tapi kiranya kau kena masuk tu kalau ikut betul 2005 lah. Sebab SPM kan hujung tahun 2004. So lepas tu dia panggil hujung tahun tu untuk yang 2005 punya intake lah. So masa tu sekejap 2011 tu kira siri 11 kah? Macam ada siri 11 rasanya siri ya. Berapa tahun sudah lah, so 3 bulan di KKDB Tuaran. KKDB Tuaran. Itulah. Lama kena kejar, maksudnya 2005 Miss buat surat tangguh, 2006, 2007 pas tu 2011 dah boleh buat sudah. Dah boleh buat sudah, tadi sudah orang mau bagi saya surat. Dibuat saya. Okey lah, pergi insyaAllah. Sudah lah. So overall, Miss, pasal apa ni? Pasal PLKN tu? Okay, saya personally tidak pernah langsung join PLKN ni. Betul lah. Okay, and then during saya punya time tu, I think saya the first yang macam kena bagi optional. So kami kena apply untuk join the PLKN gitu. So during that time, saya tidak apply. Okay. So memang kurang berminat lah dengan PLKN ni. Dan time tu masih muda kan, so kita tidak faham sangat dengan what's the purpose of this PLKN. And then growing old, saya rasa I think dia punya objektif kan, I think make sense juga. And then some of my friends yang apply to PLKN pun ada yang tidak dapat, ada yang dapat during that time. So lucky lah I think. Lucky sebab dia dapat, tidak pergi. Lucky sebab kena bagi optional. Kena bagi optional. Kamu sama kan? Ya. Tidak compulsory. Ya, Yang kena pilih, kena apply. Dan saya tidak apply juga masa. Tapi kenapa kamu rasa masa tu kamu tidak apply ya? Bila ada pilihan untuk apply dengan tidak apply, sebab dia masa tu kan habis SPM. Jadi ada berapa bulan yang free lah orang bilang kan sebelum results keluar kan. Since kalau tidak buat apa-apa time tu, kenapa tidak apply saja?
Kenapa? Kalau saya pula kan, generally saya rasa dia punya program tu kan, kan saya ni jenis yang komputer, minat dengan benda-benda yang kurang fizikal. So bila PLKN ni, bila kita sebut PLKN, memang dalam kita punya mindset kan, benda-benda yang physical, and then mau kawat-kawat lah mungkin begitu kan. And then saya lagi ni, saya punya tapak kaki kan jenis flat bah. So kalau mau kawat-kawat ni kan memang sakit. Jadi memang keluar, memang saya bilang tidak minat sakit kaki ni nanti. Tidak minat lah. So memang kurang minat lah during that time. That's why tidak. Kau pun sama juga? Ya, sama juga. So, macam sama satu kan semua orang macam takut bah kalau masuk PLKN ini susah nih. Ada punya training pun keras nih orang bilang. Lepas tu dia punya juru hati pun garang nih nanti. Lepas tu dalam Malaysia juga banyak kes bully nih kalau dalam PLKN. Ya, tanah. Okay, saya punya experience masa PLKN tu kan, dia punya jadual memang padat. Memang saya rasa yang ini ikut camp lah. Tapi camp saya at least dia memang yang kau memang kena kawat sepanjang masa. Kalau di luar daripada hostel tu, pergi mana-mana pun kau memang kena kawat. Pergi toilet pun kau kena pergi. I mean kalau dari kelas kan pun kau kena kunun berkawat lah gitu. Maksudnya dia punya kita berkawat lah. Ada orang kan tidak kau jalan juga saya. Ya, so cuma dalam hostel tu saja yang kau macam free gitu. So kalau macam kami macam saya kena bangun jam 4 pagi begitu untuk pergi pukul 5 pergi surau and then by 5:30 begitu semua orang kena ada sudah di padang untuk yang perhimpunan pagi. Semua orang. Lepas tu kau kelas and then kau kelas lepas tu ada kawat, ada sukan, begitulah. So dia memang padat lah every day. Macam saya rasa pukul 10 malam baru dia punya roll call untuk apa semua tu, and then baru by 11 kau kena tutup lampu sudah. Ya, so dia memang sangat padat dan sangat kena banyak berkawat lah. But sebab saya join masa tu umur saya sudah yang macam habis uni sudah. Senior sudah. Bukanlah senior, tapi macam yang besar sudah lah. Besar sudah lah, bukan yang 18 tahun punya mindset kan. Masa kena pergi sana pun saya macam yang satu saya tidak ada perasaan pergi je. Lepas tu kedua apa yang kena suruh buat tu pun saya buat je, berbanding dengan yang memang pelatih lain yang umur 18 tahun tu kan yang memang rebel lah. So ini nak mula itulah bangun pagi susah lah, kawat pun susah lah, apalah ni. Macam ada juga lah 2-3 orang saya nampak yang mau bergaduh saya begitu kan, yang biasalah budak-budak 18 penuh bertenaga. So saya macam yang I go with the flow. Lagipun all dia punya jurulatih dia tu semua bayar umur saya tau. So macam yang mudah. Itulah. Saya macam yang tak apalah buat je lah gitu. Tapi it's the classes yang diorang ajar tu pembangunan character building. Lepas tu ada sikit-sikit diorang ajar pasal ini sebab ada orang cakap yang macam PLKN ni macam lebih kurang macam Biro Tata Negara begitu, yang orang kena brainwash begitu kan. It's actually tidak lah. Dia punya modules actually yang membantu kau overall. I think the point dia punya point adalah untuk mempersiapkan kamu untuk masuk ke peringkat yang lebih tinggi, macam mau sambung belajar atau mau pergi masuk kerja ke apakah. So dia ada character building, dia ajar juga sikit-sikit yang kamu belajar yang dalam pengajian sejarah begitu. So macam mana kerajaan begitu. It's just like general knowledge pengajian begitulah. Dan yang kawat dan semua tu, I think dia punya jadual tu semua it's just to build your character untuk lagi more berdisiplin dan bersedia. Dan orang-orang yang macam kebanyakan yang di sana kan dalam kelas-kelas tu selain pada character building, dia ajar juga kau how to speak in front, how to become a leader. So betul-betul persiapan untuk masuk ke universiti dan yang lebih tinggi begitulah. So it's actually bila saya tengok tu kan sepanjang 3 bulan tu, the reason why saya bilang I just go with the flow and I just do everything yang orang suruh saya buat is because saya actually so benda tu kan macam for someone yang sudah habis belajar, semua tu basic dia saya ada sudahlah. So it's not an issue. Tapi itu program time tu untuk budak-budak yang baru keluar SPM, it's a good program. So I can see the benefits lah daripada dia punya hasil program tu sebenarnya. I even want to suggest at that time kalau
they can even kasih panjang sikit. Maybe 6 bulan. That's the thing kan. Sebab yang PLKN dulu dia 3 bulan. 3 bulan, 3 bulan. Sekarang dia diperkenalkan semula, saya rasa dalam shorten sudah duration tu. Ya, 45 hari. Jadi 45 hari. Ya. Daripada 3 bulan. Ya. Sebab dia ada 2 fasa tu. Modul baru, fasa baru. Dia ada 2 fasa yang baru ni. Yang fasa pertama tu saya rasa di peringkat sekolah dia kasih kenal, saya rasa yang 4 yang kami pergi sekolah, kami pergi kelas tu lah, character building semua tu kan. And then yang fasa kedua tu yang 45 hari tu di camp-camp askar tu is just yang betul-betul yang keras kau bilang training. Patutlah dia boleh kasih shorten sudah sebab yang macam yang aktiviti yang mengajar di kelas tu orang sudah apply di sekolah untuk yang tu macam untuk tingkatan 4 kah? Sebab orang mau tingkatan 5 ni dia orang lagi fokus fokus SPM. Itulah sekarang ni dia perkenalkan semula, dia punya duration baru, lepas tu modul baru, fasa baru. Tapi sebab dia dimasukkan sebelum ni pun yang saya dah baca, sebab dia punya cost tu melebihi 8 bilion yang dianggap macam tidak munasabah untuk program tu. Jadi dia dimasukkan. Ada point jugalah bila dia cakap yang the cost terlampau tinggi. Sebab masa PLKN yang first tu, yang zaman saya tu, dia punya cost untuk run the satu, so ada banyak camp. Dia bukan camp di camp tentera, it's private macam camp swasta. So so dia memang extra lah saya rasa. Tapi yang ini kali dia buat di camp tentera guna camp askar wataniah punya. So it's existing facility untuk to cut the cost. So the new PLK ni lagi I think cost effective lah kan compare dengan sepatutnya lah. It's just that kalau saya what is the point to reintroduce this PLKN 3 ni? So kalau yang dulu is to mempersiapkan orang mempersiapkan orang pergi uni, and then yang sekarang ni whether it's enough or not, yang time yang orang kasih allocate tu saya tidak pastilah. It's benda yang kita boleh tengok lah nanti macam mana. Sebab kan selain daripada Malaysia, kita ada di negara lain pun ada juga kan dia orang introduce kan military Singapura 2 tahun, Korea pun 2 tahun. Tapi budak yang lelaki sahajalah up to 35. Tapi sekarang saya rasa ada lebih banyak informasi sudahlah yang kena kasih keluar kan. So dia memang dia punya age limit is 16 to 35 kan. Tapi tidaklah tiba-tiba next year dia mau panggil tiba-tiba yang umur yang macam si Benny ni mau join sudah, yang ujung-ujung sudah kan. Dia akan start dengan orang yang lahir tahun depan, akan start dengan orang yang lahir 2007 kan. 2007 onwards, and then yang dia bilang time age limit sampai 35 tu sebenarnya if let's say you want to tangguh you can tangguh sampai ke 35. Dulu lah kena tangguh habis alasan tu dah okey je lah, pergilah bela diri. Sekarang lah. So the question sekarang kan, let's say lah kalau dia tangguh tu dia sudah lebih daripada 35 kan, dia masih kena attend the PLK? Saya rasa tidak sudah lah. Tapi alasan kau tangguh tu kena valid. I mean, I actually like this program, and it's something yang saya rasa should be extended to everyone. Tapi this time saya rasa dia punya duration tu kan lagi okay lah, 45 kan. So kalau macam orang yang sudah maybe above 20 gitu kan, dorang boleh set lagi lah masa dorang banding dengan 3 bulan tu actually panjang je masa dia untuk commit. I mean, okay, so this is unpopular opinion. I really think it's a good program yang first punya tu. Jadi tapi kita still kena tunggulah yang macam mana next year punya macam mana dia punya execution pula yang itu kan. Tapi kalaulah kau ambil yang modul asal PLKN 1 tu, cuma untuk reduce cost is maybe just use the existing camp askar semua tu. SPM keluar awal tahun kan, and then kita punya universiti sekarang pun sudah start bulan 9 kan. So benda tu memang sudah sangat sesuai, perfect sudah untuk kasih make sure semua orang yang habis SPM contohnya just go to this 4-5 bulan punya program sebelum kau masuk universiti ataupun ni. So
kalau bila begini, kalau kau memang sudah ada allocate time kosong untuk masuk PLKN, so tidak patutnya ada isu untuk yang kau sudah sambung belajar apa semua tu kan. Everyone can go to this program untuk membina karakter, membina karakter dan I think benefit from the programs lah saya rasa. Saya rasa dia punya timing tu tidak problem sangat. Ada dan sebab cost lah. Sebab dia punya target pun untuk lepasan SPM yang tiada apa-apa komitmen lagi. Tapi kalau sampai 6 bulan, no, I mean maybe something yang you can take sedikit daripada Singapore dan Korea tu kan. So if let's say we do 6 months, 3 months ataupun 2 bulan di camp untuk kau training bla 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 yang macam PLKN biasa, and then the 4 months tu is go back to the society and then help for a few months. Sebab even zaman saya pun yang jadi pelatih masa saya punya batch lah kan, lepas habis PLKN tu ada tahu yang masuk Watania, ada yang even jadi polis bantuan lepas habis PLKN tu so dorang suka benda ni kan. So kawan saya yang habis PLKN dia masuk juga. So itulah dia membantu sebenarnya untuk kasih ni kan, selain daripada membantu kau punya karakter. Ada yang berminat untuk terus dalam bidang kerja ni semua. Itu je lah. Bila saya fikir balik kan, dia punya macam the benefits and then module yang dorang provide kan, I think it's a good thing juga. Especially kalau macam I think tidak university students kan, I think some of them pun kadang-kadang macam dia punya leadership and then the way they talk gitu kan. I think memang perlu juga the PLKN punya the module untuk improve dorang lah, I think overall. So maybe kalau Menteri Pertahanan tengok ni podcast mungkin setuju. Mungkin boleh improve lagi lah sikit. Ya. Okay, ini apa lagi? PLKN. Okay, kita lihat sebentar. Nanti kita sambung. Okay, selamat kembali ke Ice Cream Podcast. Kita sambung dengan topik viral yang seterusnya. Okay, apa topik viral kita yang seterusnya, Kennedy? So baru-baru ni ada satu video yang viral di TikTok. I think for Sabahan, I think everyone tahulah pasal ni. So it's a video pasal I think daripada Grab. Tidak sure. E-hailing rider. Oh, we don't know dia punya apa lah kan. Tapi it's basically rider untuk anu lah. Hantar makanan. Dia kena hold on kena choke di lantai dengan certain head security kan tu. Head security lelaki yang berbaju warna dengan blazer merah. And then menjadi satu macam topik hangat sebab ada satu benda yang dia mention di situ. So daripada sana bila itu rider tu minta minta kesian kan, minta macam dia kesakitan, and then bila dia cakap pasal yang dia rasa sakit tu, and then yang satu orang tu yang si head security tu berbaju merah tu dia dia cakap kau daripada asal mana. Actually yang isu dia bukan pasal orang bergelut kunci leher semua tu, tapi isu dia is sebab kena record kan. Isu dia is when security ni masa dia tengah bergelut dengan rider ni, dan rider tu cuba pertahankan diri dia kasih tahu yang dia tidak dapat bernafas begini ni, dan tu yang abang blazer merah ni dia cakap, kenapa bahasa kau lain? Oh, aku bukan orang sini. Dia macam tu lah. Jadi that statement lah yang saya rasa menyebabkan isu ni jadi viral. Ramai Sabahan komen, even MPs pun ada yang bring up pasal ni di parlimen kan. Jadi dia macam kita sebagai orang Sabah pun tengok video tu, isu ni rasa sedih lah. Rasa sedih lah sebab kita sudah 60 tahun merdeka tapi masih macam rasa dianggap asing ni. Sebab bahasa macam tu je. Satu ayat pendek je terus kena anggap macam orang asing saja. Jadi rasa sedih, rasa geram jugalah. Sebab kena layan macam tu. Tapi macam I mean kalau pasal itu kan macam lucu juga lah, sebab bukan Sabah saja yang ada cara kita bercakap bahasa Melayu lain kan. Kalau
negeri lain, Kelantan, Ya. Terengganu, Kedah, orang pun ada orang punya Dialek masing-masing. bukan dialek lah, apa tuh cara Slang. slang kan, Slang. macam cara orang cakap kan yang macam lain kan, lagi lo tidak boleh faham. Kita ya memang betul tidak boleh faham lah. At least kita cakap bahasa Melayu tau. Betul. Bahasa Melayu tapi mungkin tidaklah yang macam saya kan, begitu kan. Tapi kalau kau pergi yang negeri-negeri di Pantai Timur tu semua yang memang betul-betul tak boleh faham. Itu pun nak cakap orang luar pula. So apa beza dia dengan kita sebenarnya? Sedangkan bahasa yang orang satu lagi lain dari yang Lagi dari yang bahasa kita selalu guna. So that's why sebab some Malaysians especially yang di Semenanjung lah. Kalau kita mau macam 4 hertz sikit macam yang di tanah Melayu lah kan, di Malaya lah orang bilang kan. Diorang memang either kekurangan pengetahuan ataupun just simply ignorance. Sebab just because kita ni di sebelah lain Pulau Borneo kan, diorang ni di pulau yang di Semenanjung. Diorang rasa macam kita ni bukan part of Malaysia sudah. So itulah mungkin sebab itulah saya rasa semua orang patut pergi PLKN. Kau belajar balik. Semua tu negeri-negeri apa tu. Betul ya. 3 bulan. Kau belajar ni berapa negeri dan wilayah di Malaysia ni. And then baru kau boleh jadi masuk universiti. Sebab dalam SPM pun tidak kena ajar kan pasal pengajian baru ada kan. So patut pergilah sana. Tapi tidak fair lah saya rasa yang video apa tu. It's very very simply just ignorance kan. Just macam ni, it's macam basic knowledge and geram macam Geram lah. Abang merah ni. Jangan dah macam ni. Sebab kan kalau dari macam bila orang Semenanjung ke Sabah, kita pun boleh tahu dari slang dorang yang dorang ni orang Semenanjung. Tapi penerimaan dia, saya rasa mungkin sebab Sabah kita biasa sudah ada banyak kaum, ada banyak slang macam slang Bajau, slang Dusun, slang Bugis. So macam kita terbiasa dengan semua tu. So even if orang Semenanjung datang sini pun orang punya cara bercakap lain pun kita tidak rasa macam orang lain ya, kau bukan orang sini ya, macam tu lah, macam kita biasa sudah lah. It's not, that's how it's supposed to be lah. Saat kita pun satu negara juga kan, kita semua bukan orang asing, tapi itulah penerimaan di sebelah sana mungkin kurang sedikit dengan penerimaan di sini. Ya, itulah kalau masa, tapi macam saya pernah kerja di Semenanjung juga. Memang cuma nak ucap kalau macam saya boleh it's easier for us to ikut diorang punya cara diorang bercakap. So masa saya di sana saya boleh easily switch lah, orang bilang kan ikut cara diorang bercakap gitu kan. So memang kau akan terus macam termasuk dalam diorang punya golongan tu very very easily. Tapi one thing yang saya notice kan kalau di Semenanjung kan, kau boleh nampak juga yang satu kaum dengan satu kaum yang lain tu diorang macam ada kaum, memang betul-betul nampaklah kaum-kaum sendiri, diorang tidak berapa bercampur macam begitulah. Bukan juga tidak bercampur itu satu, dan kedua kalau macam kita we are more accepting kalau you want to go to, kalau pergi restoran makan yang apa kan macam kedai Cina kan gitu kan. Kalau kita boleh pergi tau di sana kan, kau pergi jangan kau melangkah masuk jangan orang gitu, dan orang tidak akan masuk. Kalau kau masuk sejangan mulalah kau kena viral lah apalah apa semua budak-budak begitu. Tak tahu lah kalau di Semenanjung di lain sikit dia punya penerimaan. Saya tahu kenapa. Kalau saya punya personal experience pun actually during first saya di sana, the taxi dia cakap welcome to Malaysia. I'm one of the people yang kena tu lah the stuff. And then during that time pun mau marah ataupun mau cakap macam mau bagi tahu dia pun Malas. Ya begitulah. Terus saya rasa macam sampai label macam ni pula. Selalu saya dengar orang cakap saya benda tu kan. Terus bila experience sendiri kan rasa macam apalah kecewa gitu. And orang tidak tahu pun pasal yang Sabah ni is part of Malaysia gitu. So kena tanya welcome to Malaysia. Apa tu kena cakap welcome to Malaysia. And dia tanya lagi
Apa kamu pakai? Kamu punya apa? Currency. Hmm. Kau jangan dulu saya pernah sekolah menengah di KL sekejap. Saya punya guru kelas. Pak Isra, dah berapa lama dekat Malaysia? Udah dijenguk. Kau aja. Dah berapa lama kat Malaysia kan? Lepas ada lagi kawan yang pernah cakap kan yang macam masalahnya lah kan study di sana kan. So balik KK cuti dan lepas tu bila kawan call, bila mau balik ke Malaysia? Dia tahu je. Every time kau tidak tahu macam mana mau respon. Yeah, true. Time tu pun saya macam pasrah aja. Biarlah gitu. And then time tu saya naik taksi tu dengan kawan saya. Time tu Grab baru macam mau booming gitu kan. Masih lagi naik taksi. Kawan saya pun ada Grab time tu. Ada juga Grab time tu. Time tu macam Grab belum anu lagi. My taxi. My taxi saya pernah. Time tu masih pakai anu lagi Uber. My taxi tu Grab lah dulu. Oh, my taxi tu Grab. Ya. Tapi saya naik actual taxi. Yang merah tu. Yang merah. Okay. Time tu kan saya tahu lagi. Oh, itu My Taxi. My taxi tu My taxi tu dulu Grab. dia tukar nama. Oh ya. Nama dia My Taxi SMTGKSI. Dia started as that company. Kan orang Malaysia kan. Wow. Nanti kita pergi balik ke tempat kau. Tapi lepas tu bila orang sudah macam pindah pergi Singapura, orang sudah pindah pergi Singapura, orang rebrand pergi Grab. Ya. Tapi yang saya ingat kawan saya bagi dia info yang tidak betul. Dia cakap pasal currency itu kan. Terus kawan saya cakap yang kita ada currency sendiri, bla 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 begitu. And it's not dia tidak helping the situation actually. No, but saya pun kelas sebenarnya. Cik. Terus dia pun ya kami ada currency sendiri kata gitu. Terus tuh uncle pun percaya aja. Saya rasa apa yang dia cakap. Jadi itulah. But I think yang during saya punya experience kan memang the older generations yang macam ni lah. And macam yang new generation begitu dorang tahu lah di stuff begitu. Jadi saya punya kawan buat sendiri. Belajar pula sama-sama di college. Bila nak balik Malaysia kau bilang older generation. Kita ni. Tapi ini best saya punya experience lah. Oh yalah. Kebanyakan yang older generation lah begitu. Dari dulu. Jadi mau tegur pun susah juga kan, sudah berumur, nanti dia expect enggak. Jadi lepas tu jadi kau panas sendiri je lah. Hopefully dia akan berubah. Mana-mana kau ya. Begitu, mana-mana kau lah. Ayalah Malaysia lah. Mendoakan. Tapi how do you actually, macam mana juga, how do you actually, if let's say you want to kasih repay the situation, takkanlah forever. Nah, nanti sekarang 60 tahun dia bilang Syazwani. Nanti lagi sudah 80 tahun masih lagi sama. Saya rasa PLKN aja. PLKN dia punya apa? Bagus. Jadi kita kasih mix. So mungkin bukan 45 hari lah kan. Itulah 3 bulan atau 6 bulan. Kan ikut plan yang asal. Itu setiap camp tu dia ada dari Sabah, dari Sarawak. Situ kan tukar orang bawa dong. Ya, sebab dulu kan masa PLKN kan saya bertuah lah sebab saya tidak payah pergi camp yang jauh. Saya masih di Sabah juga. Tapi ada pelatih daripada Semenanjung last time datang pergi kami punya camp. Dan ada juga yang daripada Sabah pergi Semenanjung. Saya tidak tahu macam mana lah ada orang punya penempatan tu kan. Tapi saya nasib baik jugalah. Kan di Sabah. Jadi bila ada cuti keamatan tu hari tu pun dia balik rumah lah gitu. Tapi itulah. Jadi PLKN is the solution. I think PLKN is the solution. Say yes to PLKN. Make it compulsory to everyone. Yang habis SPM. Saya rasa. Okay. So yang 2007 tu and onward bersedia. Kamu okey je selagi ni kan. Tapi PLKN kalau nak cukup jurulatih I'm free. Bersedia. Jangan untuk jadi kami busy. Untuk jadi jurulatih boleh. Jangan kau suruh saya. Second time. Tiba-tiba latih lagi dia bilang. Kalau macam gambarnya sikit. itu okey lagi kalau dalam kelas je kalau dia suruh
suruh berlari lah, lompat inilah, naik flying fox ke apa dengan lututnya sudah sakit dengan tidak boleh lah. Actually yang ni viral pun actually hacks juga lah untuk spread the awareness. Yeah. No, but so spread awareness it's a short term. Habis dah viral. habis dia orang lupa sudah. Itulah kena cari jalan untuk kasih For long term pun. ya. Sebab especially sekarang Malaysia Sabah dengan Sarawak bukan setakat negeri kan, we are wilayah. So wilayah Sabah, wilayah Sarawak dan juga Semenanjung. Kalau orang masih tidak aware pasal tu benda, mengecewakan lah. Ya, mengecewakan. Lagi 80 tahun, 100 tahun akan datang masih lagi begitu. Tapi itulah, Abang Blazer Merah dan Rider ni pun sudah settle, sudah meminta maaf, sudah berbaik-baik. Jadi sebab macam mana saya baca komen orang Sabah dengan orang Semenanjung, ini yang jadi macam, jangan jadikan ini sebab perpecahan lah. Macam Sabah orang bilang, okay jadi kita treat lah orang Semenanjung ni, janganlah. Jangan. We are better than that. Okay, seterusnya saya rasa kita ada mention di awal-awal episod tadi tentang projek yang Kennedy tengah usahakan sekarang. Projek tengah usahakan. So mungkin boleh share sikit lah pasal tu. So, sebelum kita share pasal tu, bisa tanya pasal experience kamu dulu kayak yang Apa tuh hackathon cyber security yang baru-baru. Udah laku beberapa. Alah, itu experience sebagai pemerhati si penyibuk. Ya. Anda kan project lead untuk hackathon. Menganjur. Tapi ya, pasal yang hackathon yang sebelum ni kan. Yang kemarin tuh. How's dia punya vibe, the feeling? Okay, so they have a slightly different setting lah sebenarnya. Sebab dia ada dua sesi. Sesi yang pagi, ini lunch, lepas tu sesi yang petang. So dua sesi ni dia peserta yang berbeza, tim yang berbeza. Kalau tidak salah mungkin orang buat 10 pagi, 10 petang begitu. Tapi ini sebab dia cyber security. Dia bukan yang hackathon yang macam selalu orang buat dan macam yang kau akan organize tu. Yang ini dia bagi kau a set of problems untuk kau complete dalam masa yang ditetapkan. So setiap satu problem tu dia ada nilai dia rasanya. Markah dia yang kau boleh kumpul. You don't have to kasih siap semua 10 soalan kan. Tapi 12. Tapi setiap satu soalan tu dia ada dia punya point. So mungkin kalau kau dapat kasih selesai yang susah, dan kau dapat yang markah lagi banyak lah point. So that's how lepas tu di depan tu dia ada kasih tunjuk ranking orang. So real time punya ranking. Jadi kan yang orang lain semua yang di apa tu pun orang pun cuba tengok gitu. Nomor 7 okay naik gitu. So dia ada macam yang Kahoot punya style sikit-sikit tu. Terus kau boleh nampak lah kau punya ranking 1, 2, 3 dia bilang ni ada 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 gitu. So pressure. Ya, sangat pressure, sangat intense. Itu kalau macam, I think kalau saya join sebagai participants pun saya akan rasa sangat pressure. So, boleh nampak nama. Pressure satu dengan kompetitif sebab saya nggak beli jadi ni kan. Saya mau kasih settle ni pilih soalan yang susah. Nampak progress juga soalan mana yang kau sudah mana lagi belum. Actually ni hackathon is part of the main event is BMP Yaga Cyber Security Summit by Sabahnet. Lepas tu yang unik pasal hackathon kemarin tu, dia guna apa tu Miss Fortinet. Ya. Itulah. Saya pun tidak familiar sangat dengan hackathon, tapi diorang semua kena guna tu. Untuk hackathon tu. Sebab kan usually hackathon yang saya tahu yang macam dalam drama. Ada 3 orang, lepas tu yang macam cantik, yang handsome. Itu yang Hackathon untuk startup lah yang macam yang macam drama Korea kan. Betul. 16 tahun gitu. Macam tu lah, dorang dalam tim create solution. Lepas habis hackathon tu dorang akan, siapa yang menang tu dorang kena kasih grant untuk build startup macam
dorang kena kasih continuous apa tuh support Oh, dari Ada incubator lah. Itu iya. ya. Itu drama. So, siapa di rumah di sini, okay, yang ingin rasa actual experience, okay, bukan drama Korea kali ini, okay, boleh rasa sendiri hackathon macam mana mau build startup, okay, kami organize this one event, and then this event dia punya nama full name is panjang juga lah, My Startup Bootcamp X Elevate 30-hour Challenge. So during the 30-hour challenge, we looking macam we challenge you guys untuk build a startup within 30 hours, okay, based dengan on the team yang we already set lah. So the team itself is Sustainable Smart City, okay. So it's very big punya team and a lot of things and a lot of ideas and solutions kan you guys can came up with dengan this team, and it's good team because untuk kita punya KK ni lah kan, kita punya city sendiri kan, we want something yang sustainable, okay. So we in the phase yang macam what do you call this, macam tengah developing kan. So it's a good initiative kalau kita ada sustainable, so untuk the future generation orang boleh boleh continue use the resources begitu. So this event macam saya cakap tadi, kamu boleh experience dengan kamu punya team, okay. Kalau kamu ada team yang macam yang cantik, yang handsome boleh gitu kan. So this event kita ada ini different lah kan. it's a different event dengan yang apa? Iya, so ini 30 hours, so 30 jam tuh yang tidak tidur semua. Yes. Untuk create solution dan come up dengan solution. Startup lah. Startup lah. So yang macam yang kau cakap juga tadi is actually the same thing. Macam after kalau macam dorang menangan as a potential startups kan, dorang akan macam ada potential untuk what do you call this? Potential seed funding for promising startups. And macam tu. So dorang akan ada mentors yang akan macam incubator misal tadi, and then we work on dorang punya solution. If it's a good solution, why not kita buat startup dengan betul-betul macam tu. So we're looking at startups lah. Okay, we want more startups di Sabah ni, and that's why this event kena organize. And then right after this event, kita akan ada apa juga lah kan? My Startup Next. Sabah ni. So untuk 30-hour startup 30-hour challenge ni is actually part of My Startup Next punya micro conference lah yang dorang sudah buat before this di Cyberjaya, Sarawak, Penang. Lepas tu final stop di Sabah. Semua buat lah tahun ni. Semua buat grand sikit. Kita tolong dorang organize hackathon that called 30-hour challenge lah. Dan untuk 30-hour challenge ni actually dia just bukan 30-hour challenge je. Before 30-hour challenge tu ada workshop juga yang kita sediakan. Ya, sediakan. Macam contoh, you have prototyping with Figma punya workshops and also design thinking. So everyone yang macam datang kan, dia macam if you have a desire untuk macam mau do startups but you don't know how to kan, we provide workshops lah for you guys to equip yourself with knowledge and technical punya skills, so you guys can build your startups and compete with everyone yang the other participants lah for the prizes. So the prizes we have two. Kita ada dua prizes yang sangat menarik, okay? Kita ada Potential Startup Award and then Technical Solution Award. So Potential Startup Award is 5K and then Technical Solution is 2K. So apa lagi guys? Jangan lompat-lompat lagi. For me it's a good program yang untuk kita buat in Sabah. Sebab I think this one is sedikit continuation daripada yang sebelum ni punya yang kan kita kan terpisah sedikit daripada the main hub di KL tu yang kalau if you want to talk about tech startup semua ada di sana But di Sabah dengan Sarawak ni kita tidaklah se-happening. Kita ada the industry kan, tapi it's not tidak se-happening yang macam di KL sana lah. So program sebegini kalau boleh diperbanyakkan lagi bagus lah. So this is a good start. Macam si Kennedy bilang tadi, we want to see more tech startups di Sabah ni kan. Yes, correct. Sebab kalau tidak
kau balik-balik di event kan, jumpa orang yang sama saja kau jumpa, yang bercakap jadi speaker pun yang sama saja. Aduh, kan. Yeah, so I mean this is a good program lah, dan kalau boleh kalau kita kasih banyak lagi, so dengan harapan ada banyak lagi tech startup yang kita boleh lahirkan di Sabah ni. Sebab ya the cash price is not much lah kan sebenarnya. If you just want to do it for fun, maybe it's something yang you can just go enjoy kan kalau kau menang. But if let's say you want to use the cash price to start your business, it's really dia memang betul-betul tidak banyak lah. So but hopefully with the help from the yang daripada event, the main event tu yang NXT conference tu, dengan networking yang kau boleh buat masa tu hackathon, masa tu event, then kalau kamu macam go to like a step further begitu kan, kamu mau apa lagi kan, then it's a good platform, it's a good event untuk kau engage with orang yang can maybe help you to progress your startup semua. So itulah, so kita memang jauh daripada semua events yang happening di KL. So benda-benda begini very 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 helpful lah, and hopefully ramai orang akan datang dan join the event dan learn from each other and then network. That's the most important lah. So maybe kau dapat sikit daripada the hackathon, but with the network and then with the knowledge yang kau ada, kau tahu di mana kau boleh pergi untuk cari funding, dapat grant. Betul. Sebab macam ni lah, startup Sabah tak banyak. Kau boleh sebut lah mungkin yang selalu keluar di social media, di newspaper pun orang-orang sama je kita jualan. So macam recently, this is a shout out jugalah, this is not unplanned, juga bukan promotion, tapi just a shout out to AgriData. Diorang baru menang 400,000 grant daripada Khazanah Nasional untuk yang diorang punya Khazanah Innovation Challenge. Tepuk tangan sikit. So this is what networking can do to you kan, sebab they started small just in 2020, and then masa tu pun diorang menang My Hackathon, a program by MOSTI masa tu, and then lepas tu they won 250,000 grant daripada Cradle, and then from there diorang slowly start building diorang punya startup, dan diorang punya connection and network, and then sampai hari ni diorang ada menang another challenge lagi kan. So with the networking and then with the support yang they can get lah. So that's what we want to see juga. Kalau boleh bukan balik-balik saja kan, but kita masih banyak lagi. So that's the whole idea of this hackathon sebenarnya, supaya the tech startup sekarang ni in Sabah kita boleh kasih wow dia lagi. I think a lot of people kan, some of them macam ada idea untuk buat startup, buat company, start macam tech company ke begitu kan, but they don't know how to gitu. Orang macam tak tahu apa mau proceed dia. Maybe orang fikir macam buat company macam ni, and then buat service macam ni, and then begitu je dia punya website mati begitu je. So in a way this program kan helps you untuk network with the industry punya experts. Okay, ada sebab nanti we will invite mentors and then the industry punya players. So they will boleh bantu kamu and then guide you macam mana how to actually macam do a proper startup begitu. Okay, so in a way dia bukan just a challenge begitu. It's a opportunity untuk semua orang untuk open dorang punya. So it's not so much about the technical punya juga lah. Orang bilang saya tidak pandai, saya tidak boleh. Tapi this one is a unique thing. Sebenarnya yang sebelum ni kita buat hackathon kan, it's memang mau tengok kau punya technical skills semua kan. Tapi yang ini really we want to see how the ideas yang orang Sabah boleh come up with kan, if given the opportunity, and then see how we can help them to maybe progress ataupun if the idea is feasible ke apakah something yang we can work with lah begitu. The first step tu kan yang macam open up
kau punya opportunity di depan ataupun yang macam the first step dictates kau punya end begitu kan. Is what I see macam tu. But I don't know macam mana saya punya first step ni. Mau pijak mana satu. So dalam Langgar je bah. langgar je mungkin boleh. Okay. It's a possible kan. Dia tidak semestinya macam ikut certain punya path kan. But I think kalau macam joining this program kan, you'll see more macam lagi viable and doable punya path lah. Syazwani? Tidak juga. Saya tak familiar dengan hackathon as a non-IT nya background kan. Iyalah, tapi kau tengok startup outside punya drama Korea tu, so bila kau tengok tu macam kau tiada perasaan macam yang oh wow, saya mau buat juga begini. Mungkin ada masa tu, tapi lepas tamat Aduh, kita patut suruh dia buat season 2 mungkin. terus just tengok dia punya artis, dia punya pelakon kan. Lain dia punya fokus. Ya, bah. Ya, tapi actually drama macam tu membantu lah untuk macam saya gain knowledge pasal tu. Sampai kalau saya tak drama tu, saya tidak tahu. Okay. Gitu. Tapi tidak cukup lah tengok drama je. Nah, so lepas ni saya jadi staff ni mungkin So bila kita buat di hackathon kan, terus kau macam oh macam kita buat yang macam startup gitu kan. Excited lah. Excited. tak sabar. Kalau daripada saya pula, saya excited untuk tengok what people ideas and dorang punya startup ideas tu kan, apa yang dorang akan come up with during that time. I want to see macam exciting punya ideas lah. Yang bukan just exciting tapi macam yang boleh betul-betul jadi potential startups gitu. So hopefully during this 30 hours challenge kan, in future kan, there's one lah kan, boleh participant di sini kan, yang actually dia punya idea tu jadi actual startup. So that is kita punya hope ya. Kita punya hope. Betul, amin. So apalah dia punya theme untuk ni hack challenge? Okay. Kau dah cakap apa tadi? Yeah, sustainable smart city. Oh, kenapa ini ya? Kenapa ini topik kan? Okay. So why we pilih ini topik untuk preserve kita punya environment, that's one thing. And then in the time kita macam developing, we using macam a lot of resources. So if we came up with a sustainable punya solutions, we will help macam the future generation untuk keep on using the same resources, and then kita juga lah prioritize the environmental punya sustainability. Especially kalau di KK ni actually banyak juga kita boleh buat. Yeah. So bila cakap pasal smart city kan, ini saya mau sentuh sikit lah. Bila cakap pasal smart city kan, orang ingat yang smart city ni yang kau kena guna teknologi yang canggih, ataupun yang kena orang berfikir ada robot lah apalah semua. Dia is not necessarily begitu. For me, the definition of smart city adalah how do you make the city more efficient by using technology. I think a few years ago saya dah pergi satu perjumpaan macam round table begitu, macam this agency wants to present dorang punya idea of developing smart cities. So saya excited lah, saya pergi. And then dorang present, oh we actually want to buka tanah baru di sekian-sekian tempat to develop a smart city dorang bilang. But then we require this, I don't know how many billions punya funding to make this happen. Then saya macam tanya lah, why don't you just, macam we already have KK kan, KK is our capital city. Kenapa we just don't use the existing city and make it smart, make it more efficient? It's something yang saya rasa orang bilang, oh kalau mau buat smart city, it has to be a new city. No, it's not. Kalau saya lah. So there are so many things di Sabah, di KK ni yang kau boleh improve. Yes. So that hence the smart cities and the sustainability. Yeah. Itu yang saya rasa some people sometimes they miss the point. Yeah, so the 30-hour challenge is happening from 21st November until 23rd November. Lepas tu closing ceremony for this 30-hour challenge, dia embedded together dengan the main event, My Startup Next Micro Conference di Shangri-La. It's on 24th November. So kita tidak tahu bila episode ni kena release. Jadi kalau kita sempat join to 30-hour challenge, maybe boleh join the micro conference lah di Shangri-La. Okay. Ada lagi? Saya rasa itu Habis sahaja sudah? Okay. untuk episode ini. Jumpa lagi di next episode. Okay, jangan lupa like, Share, subscribe, and comment down below. Jumpa di next episode. Bye. bye bye.